lofa malanga lei o le tua e mau e foi le nei ava no tofi mali e whawhi loa i atua i le mamalu o le atunu. So se sa moa lava i so se banga noa ma so se ava noa lo maua e. Si sila mai mo mai foi i tanto poklame masani o le sona o wha moe moe. Ia e whaina whape atu ia whai awa nei sunga tuina e Tavita. Ia ma sunga tuina e tas. Ma tau te whape atu ai le anganga ma le fifia ma le loto mau lava. Ia ta lofa ta lava. Ia tau na ia vea tatou le sono ni fui vai aso. Ia momoli atu ai foi se va engo le fasili ngā malosi. Ia o se tau maftanga whale anganga mai le sono. Ia walo tō malu ia ma o mātou fui ni tangata. Pamanuia le tu e lau whafonga tatou alo atu le sona. Ia nei vai aso le sona lona ono wa whao tuina. Ia o nise Molimau stele whatau ia Yesu. Ia po sili atu Molimau ia Yesu. Ia o le ala whaitatu talo. Ia o na whasoa leo tanto le sona. Lo mātou whai au sili. O oi o le tua na e fofoina me uma. E o lava i tangata le tua. Ia e manino maamlama lau silfangati. Whaatai le avano o mātou maua e whasoa e foi ma. Tatanoa e peo na masani ai le sona i vai asta i tasi. Mātou tatalo i lau whamaduiaga e sio mātou tunu. O Samoa ia i lantou lava le atua o tupu mai e matamali whailaunga. So se vaenga lava le atua se i o se toe tangata. Ia manino mamala malama lo finangalo i whasoa au ona. Ia ala i so soani alo ngang pa ia. Whamanuia le whafonga au tangata, whamanuia le whasoa. Au nei malo tangata whatawa. Ia alu male mana lo finangalo. O no lo suafa o ole mavala au tuaine. Amen. Ia o lea wa tatou o mai le sona lona ono. O le nei foi kuata. O le sona nei pe a whai tisila mai o le tala lei. Mo le sini au tu o le tala lei tu sia. E ione le lawa tatou o mai le vaenga o le sona lona ono. Ia o nisi Molimau stele whatau ia Yesu. Ia o lea la whasoa to ia o nei. Awa o tele awa venga. Ia tele mea na whai e Yesu o whai longa. Ia e o lava ia Yesu o ia fwoi na Molimau. Ia e whatau ia te ia ele i auta tonu lava tangata. Peitai. O nisi la nei o Molimau. Ia o lea ato e Molimau ina e whatau ia Yesu. O le la whasoa i e whai a onga o lita e au. O le matua e maua mai le Ioane suma lua lon whai upue. Tolu lua e whapene lon whai tawina. O au fo. A whai si tia aua i le lele. O te tō sina uma mai tangata i antea. Ea e pe fōlinga mai. E leo seisi ona i a whamtalanga nei. O ni whamtalanga e malele mai siu whonga o le li. Ia o no le mana o lava o le li whaula. Ia momoli mai tangata te tununga o ia o le alo o le tu. O ia lava o le tu a sei e le amtanga. Ia e meni whasoa whaia oga. Whalau tele tatou le sot. Peo nei o niwa yasu whaatai. Nau sunga tasi o le asau wawai le sot. Ia ai atu o tatou le sot. Whakairo sunga kai mo le ama kainga ka ko whasoa. Nei seisi mea o taula i ai le soifua ma le ola whale nganga so se te keusiano. Ta siale mafuanga e lua mea o i ai, mua. O le oa ma tamao ai ngol launa. Ai muli. Ia o le tala le lei e whaavau i whaotaka. Ai la seisi me sili o ka o soifuanga ma le kaminga ki soifua maola. O sili ako kanga Keriso ia Molimau i me whakauri raro langi ngi kau ke ia. O sa ili lava le mamalu ma kamau ai ngol kanga. Ai wale ise sa ili mo le mamalu
ia ma le whaalia aku fo i o le alofa ma le angane le o le atua. Au konga ia kuspa ia le pei o ngā whaikauinga le makua kauloko. O Yesu a le ngā whakalai, lo ngā winga o Yesu le wa au mai le Molimau siri. Koe whamangaku mai a kako le au Kerisiano. O oe ma au o le kangaka ngā whaia le akua. A o Yesu a ia whapea mai. O au fo, Yesu e whaasingo ia ke ia. E leo whaasingo a sisi. A whaia si kia au ai le ele. Ea, au ke ko singa o mai kangaka ia ke. O whemea mai ia Yesu so a whaikau lea. Leo a koe whamangako e Yesu i ronga kaimi. E kaimi o le whenga kuai. Lea ngā ukia ai ma whalea ngā inga ai ai. E ngaka ia le ngua Israel. Ma avea o se maa lai ai ko kongo lea. O le a ingo Israel. Lala le besa kupo inga. Whai mai le whekarai ngā a lea kua ia mose. Inga ua kangi aku le huku ia mose. Wha mole mole. Ave ese lea. Ave ese aku ngei mea. Mai lole ka loa mose lea ko lea kua. Wha mole mole se ia ea. Au mai se wha ora kanga mole. Mai lole le kua Israel. Whai ngo fia ia mose. Mose, whai sea. Whai se ngaka apa ni mea. Nale wingon ngā mea ngaka apa ni mea. Nale me whai e. Mai kūlunga se laa. So se ka ngaka e ue le ngaka. Pe aia le ngaka. Awa aile le ngaka ue apa ni mea lea. O ngā mālolo lea. Lea ka ngai ka umai ai ai ka kou. O le ale malo, le alo fia poko. O le ale kere fo i au mea. E le aia se loko e whaia. E pule le ale atua i mea. Mea umau. Pe kai lewa amari whau whapikoa e Molimau mai e a kako. E lei se isi siri o ngā mau ali whamongianga so se kangaka soifua. Pere nei pere ana. Ngā o Yesu Keriso. Whai mai o au fo ia whai si tia au aile le ele. Ko singa kangaka i aie. Ia Yesu wale whiau lea. Mo manga o le li whaola. Inga i koe whako. Singa aku kangaka ia ke ia. Ua lata leona. Toia whio mai. O kako ia iaso i ngā o le lalolangi. Ka koe iaso le unga. Wa kele le me whawhiawhia. Wa kele le mga me whawhiawhia. Ai ure se mga le kua whawhikai mule mongo. Ea, whaftai leo whasole. Sunga toida pe volinga mai i lau mai tauri i lau sunga toida aita. O Yesu e, ne ngata e la unga e na mana o e whaalim whain me whamaonia. Ia upu e tano ai, ia pe wawa waira pe tesa ma whangaina lima afe ma toi tuolasa. Nga e voi ka ngaka ngale whiwhi, nga mai ngā whai i le vāo, o tangata i le, i wāwenga na whai le ri. Ia, o le mele ka whai le kua e whai loa mai. Ia lantou tatunuina na wina mai ke viso i le lalulangi e whaola lea. Lalulangi, ia e maiso whinangana. Ka ua o le mele. Ya o si kia sa o Yesu e o si o si kai me ngo fa ka kum si ka kum mo mio si ti o le e me sa va so ne fa tong mo ngon Lesona ala fa to to vang mo fa mai ele fa pea ona fa mai Yesu I me e o foi a te ia ia lava po ai ia po ai foi na uina mai o ia po fe foi sa wai wai do fe lo mai Yesu me funi a te ia po fe a fa met lang le I na ia fai lo foi po o ai ia e ala I vavenga fai longa na ia faia fa pei foi o Molimau fa ali anisi I ai Yesu wa ba ala tatu lo ia Yesu ona me ia na ia fai pela ore o vavenga foi le fai le lima ma fe fa ngai tangata tai le nga foi le fea Petesa mai pe a maliu mai le Keriso e tele ea whailonga e whai e ia I whailonga na whaia e le nei tangata. Atau lia na whaia Yesu ia whailonga ma wāwenga te tele. E hei la walwanga whai le la tu tea. Tari e ina e whai le aua. Au te ena. Ia maana ia la tatu matolen whai tama Yesu so ina. Na e mo le numera o numera na e lo tasi whai upoe. E lima marvalu mai ona fai upu aile o le nuu I le atua ma mose o whapea sea ea le mea na o lua watu ai I mātou nai e kupito e oti ai I le vao a wā ele e se mea ai lea I fo I se vai o lo ino fo I o mātou loto I nei mea ai whaatau wa wha meilon fo poe valu ona whetala I atua I le o mose o ia mose ia whaia se ngata uongo
ma tu wa e lunga o le la au o le taitasi ai le maola o e u tia pe ava va ia tia lo no muy le nu ke na u tia lo le ngata wo ia ale la o tangi ia le lu ia mos ia mai lo ia mos ia fai lo se apa mata apa me ia o la te umana vai ina la ola tawa mo le usta por falo ia o la tu e le va vai e lo me fai lo mai de o ele te todo mo usta ja pe ole tatou Lesona la nei vai aso e fa mai ole Lesona o vai aso nei ole ava ai atu ai ia la tona Molimau mai e tautino ia e su lunga e fo inisi Molimau siri atu e nei Molimau fu le tatou mai taloa aftai va te loa tatou va se tatou Lesona i le isi vainga le wa me tatou Lesona fa maula loina o le nga o toe Molimau yo nei le baptiso ia le mai ai le ane le tolu lon fu pe losma lima o losma fitu ia se foi lona o mainga le mai ai nei le ane tolu le la fitawin ia ona sauno mai le lu sunga i fe au fa penei lona fitawin ona fefina wa ile o isi so o Ioane mai uteia i le fa maina wala do mai ia Ioane ma fai mai ia tei rabi o le sa o lua iai maia i tala atu i o tana na e mo le mau iai fauta o loo papatiso ia wo atu fo ia te ia tangata umalava ona tali atu leo Ioane ua whapea atu e le mawhai e le tangata ona ave se mea mana pe ale fo ina mai lava pe ale fo ina ia te ia mai le langi nea ole whaipunga e lusu lima lua sumal fitu ia ma fasolo kwai lalo ole Molimau ar kakare iange whakau ia Yesu nga Molimau ai leo koe mai iange me leo le ole silio Yesu ngailo ia lua ole nganga wile fai iange nga luenga ilo se kangaka fe famonu e manga o silia le isi ai e fai ke ka ko fai ka umai e fai upue e ka ko sumo le ngoinga le ka wa vai le nganga sa o fai nga luenga sa o le nganga mo la lo le loko nganga lo yo e mai se fa so a lu sunga pe au ya manga mai sunga tas ka ua i o le mele o sa ua i lau sunga ni kai kai e leo ko i inga ka loko maua lalo te mingi ki soi foma o la mai o le fe au lea wakala fea ngai a mo kako a wale kai mingi ua ngā le wha mawalunga wale ko i se kanga ka ho i lele e manga o e alu lalo ai sea o ngā kako ku ua lea kua wale ai se mangaku o kako o ke siang au kako mangaku i folava kako ia kako le sa kupu i lau so ale Molimau la le Ioane le me fai po luas ful male val fam mai fam kalanga Ioane o ko lava o a o Molimau o fai atu e le o Keriso au nei ya wa wina mai lava o mai lava e mua pai le Molimau o kangaka wai ai le nganga fa ia o le atu le kangaka o lo mangaku e so o lo la mafukanga male atu pa e yere me ka o le ava fa alo ma le loko mawalalo a mai e le wa o le nga a winga mai a o ke mua o ke fia le au fa fonga mal ka ko Molimau ni ngai kai au wa manga o mia le wa ka ko inga i ka ko woi lalo e pei o ngai ai le kankange o Ioane papiso e mangaku Ioane papiso o ia e sili ai nga mangaku Ioane papiso manko fo ia o fo ia Yesu le nga fa longo i lau so a fai ke fia mua a fai ke fia mua la nga venga fai ale muli ai a fai ke fia pule ale au kau kua ai mele we ka ko ke ni mo le ko se fia sa fa i mai ku
Wa fia o uma ka ngaka e sa whai luma. Ale maua o wha kau le kofi. O le wha mawinga la wha mkaranga, wa aku le wha funga anga ma le au fia. Kako mafukanga. Kako wai e le kupa o ki ngā. Nā le mea le ua o i le kupa o ki ngā. Wa se e mai ki ngā le sai kua. Wa se e mai wa kala luma. Ilea, ile kako waku ua Samoa. Wa ave swafa makaia. I ki ngā. I ko kongo le ka le sia le kua. Wa wha whaife au ia. Wa wha whaife au ki ngā. Ua koi inga ki ngā. O la le wingo ia mea mai anga ko. Ia ka mai ei. Le makau ki o le wha maua lunga. Pe o ngā mai lau kure. Pe mai wha maua lalo le nganga. Ua toi Molimau yo ane. Le papis. O le haka le ka mai haka ko. Le kako lalo langi mai soifuanga. Le soifua mo wolai. E le o koi eiskanga kai manga o e kau wha kau wa ainga o ia. Wa mangao ka ngaka i le pule, mangao le sili, mangao le kaualoa. Ai wale ise kaualoa mas whaaloa le ave ia Yesu. E kaua le vaenga le ua tanto o e ka Keriso ma eile. E whai taunga a Ioane tau atu e o tangata. Ma Ioane tūpēana na pule mea uma. Awa oea. E titi la va. E titi la va. Kanga wele, ilo mawa whongi ka ko Ioane. Ilo se kanga ka isi anga wele ka uiang yanga me whai. Ma manga wa lenga mua mai Ioane. Wa nga va pea la se kanga ka wele e isi anga wha maurunga. E wha pea ku Ioane yongso, le ai. Nga wha kwa sau ia Yesu, wa u le nga mua mai. E ka nga mua mai ai meu. Se pai kau kua la wale mau le wha mauni e sau nga la sunga. Le mai i le Ioane le kolu along pai pa kotu matari. Le whai mai. O le mani mai lunga. E sili o ia i mea uma. O le mani mai le lalolangi. O lo le lalolangi la vaia e tautala. O ia lo lalolangi la vaia e tautala foi o ia i la le lalolangi. A o le mani mai le langi. E sili o ia i mea umana. O le Molimau le ia. O le kangaka o le lalolangi. O le alang kaukalai. E kaukala wha le lalolangi. E wha mai o angi. A o le mani mai le langi. Mai lunga. Kaukala lava ia o ia e mai le langi. Se whea wha kone e peo koe so kone sauwanga kai. Inga ia whare o kako mafo. Whaumo kako kangaka. Ka e kou o le male malama. Ua mai le tua whea umo kako. Ja, sa mo mai o sunga tuina Tavita i se vai fisau noi. Ja, male. O leu whai a whinaunga. O so Yesu, ma so Ioane. Na rau i kai. E leu whoringa mai o sili atu na. Na fia tangata e mulmuri a Yesu. E le wala o mai hole o li wha ia Ioane. Tau whale angan mau. I tau whale angan. A le lei o le. Tangata leu Ioane loto mawala. Mai sili atu Yesu. Langa o Yesu sa mai le langi. A o ia sa mai le langi. Langa lo langi e ngaka me o ia. No tangata ho ile e vai mo runga lisia. Ai pia la uri no tapo a pasta. E tu se uruka. Tu va. E fariseo male. Male te rona. Ia le wanu fariseo lau longa le lei ma. Ma ia nga surua i mea uma. Anga poui wha alua le vai asa. Ai sa wale tangata sala. Tu i lot whatamata me le tua. E alofa mai ai ke au tangata. Anga sata mai si oila le ka au ame kongi. Se taua sunga to ina. O le wha mawalalo i ate ia. E wha mawalunga ina. A o le fia wha mawalunga ina o ia. Wha mawalalo. O le nganga whunga e kaunga ia kako. E le ia le tato a matatu i lalo. Tato e maana i tala le ia o le tala i tamaititi. Le tamaititi e fia mele o le pese vatau ia Yesu. Pese wai fa mai e mana oe. Teu Yesu lona loto. Mai la atatalo ho tamaititi a Yesu. E mana o ia Yesu e saue. So i funga tono lona. Na loto. E mana o la tamaititi e fia loa. E fa pena sau Yesu e hofi tono lona. O lon tangata. Na o le sili lon tama. A fa me lon tama. E le ilo i. Mai lon tamaititi lona mafau. Talo o Yesu e tele. Ia te ia. Nga ava pe alu Yesu tonu ia te ia. No inga la mai fafo ia. E Yesu, e ma nei hole. Ia, nunga, ata mai fole asisi tu o tātou. E tau, Yesu e tātou, e tau nā.
Mua mai Yesu yo. Whailo mai Yesu tātou o langa. Ia e tu ale a wali tasi. Pea o lena sau noa tālua ia. Na lava tātou, na tia lava tātou tangatanga sala. Ai e whaali mai Yesu i tātou o langa. Ka mena nanga mui lea. Ele o le self, a o Yesu. Mai o loo whaanau nau mai Yesu ia nofo i te tonu lea. Nofo ali o tātou loto. Whaatungo tātou langa i le alofa tu no le tu ine fai na vatu le namo ke viso tātou e tātou ola na umia le loto maula le pe oa so i ate e o le o te tō mai le vaenga le o le sona o le malamlama hou i le msia le o mai i tala hoi le te mil baptiso ngā Yesu ia malupe ma le leo mai langi ma le ngata i lea ia wa alfa o le Molimau tangata le Ioane mai na te le iloa ia Yesu ave meua wa o Yesu anga iloa ia makau mai anga ia mafoi ane lau fai kauinga inga ia mangingo mai whaafonga ngā kai le mak ia mai selu whaasoa langa kau nga fai kau le mak ia rupo tolu lua e o ile tolu ono le lau fai tawina fai melu whaasoa mai tau mai. O Molimau fo Ioane o whapea na o wiloa le nganga wa fio ifo mai le langi pe se ise lupe. O no foi ona lunga o te le iloa o ia peitai. O ia na wina mai au e baptiso i le vai le feta lai mai o ia te. O le te iloa mai o ia te. O le te iloa le nganga wa fio ifo iai. Ma nofo i lunga ia te o ia lava lea na te papatiso i le nganga pa ia. O ai foi ma o Molimau o ia lava le alo le tua. O le tai ao le as sato e tu ai Ioane ma nisi o na so tolua. O ia vai foi ia Yesu o savaliane. O na whapea atu lea whaauta i le tamai ma moe le tua. Ea, i goringa mai o le sile vai ngā voi le langa o le tal no Yesu o kupu i o le alo le kua o ia lava o le atua. E whairikala i o ange i le kaimea pakiso. O ia o le tamai ma. Kamai mamoe a mena se lua wawai ngai i le vai. O le a se winga. Ma se ando le tau whamtala mai le vai ngorka ko le song whafkai. O le malamlama fou le mai i rau kua ka kua songa na sila. Le sa whai kau inga rau sunga mai o te le ilo o ia. Ai pe ta ina o papatiso Yesu le mai e tusio mareko whapea fo le mangaria le aione ka poi kaimi papatiso Yesu. A mai ngā wa ai lea. Le lupe o whapepe i o maluma. Ua ngofo i o maluma. O i la le malamlama fou le whaka wa ai lau i o anga i se mea whapea. O skangaka o papatiso. Ai wa aia se mea whapea o whapepe i runga se kangaka papatiso. Ai muli ane le si ufonga o sau ma le langi o whapea mai. O loa kari pere nga. O le malamlama fou le ngā leo au mai e le atua le kakolau langi. Inga ia wha mau ngia le wa ainga ma sila mio a kangaka saia. E mongi lava o le Mesia ia Yesu Keriso. Ko ia o le tamai ma moe. Ai se au whakusa Yesu e Ioane le tamai ma moe. Le whamai whauka le tamai ma moe. Au mai e Ioane le upu lea mai o le whenga kuai. Kusi o so. E awe le tamai ma moe a. E whasi e osi e le kauranga. Ai e whai mai e whamkaranga Ioane. E sa wari fwe sa mai Ioane. Whauta. Kamai ma moe. Le maa lama foula le ua mai. Ua leo se kamai maa moe e pei o kamai maa moe le whenga kuai. A le kangaka leo whai ele upo a Ioane. O whesa me sa wari fo le kangaka e whai mai whauta le kamai maa moe. E kala whea ngai la ngamia. E le kala whea ngai le wai whai lau lau. Ai o le maa lama foula ngā ua mai waka kala i lea kua. E au mai kako lau lau. Le whai mai le upo le whai le upo le a Isaia. Isaia le lima tolu a longa whai upo e fiku. Lima tolu a longa whai upo e fiku. Whai kau inga whapea. Whai mai. Na whaasawa ina o ia. Sa tinga ina foi o ia. Ai le tautara mai o ia. E pei o le tamai maa moe wa taita ina ia fasia.
E pei o le māmo e fo i luma o e sele rona fu. Ua whaalolongo o ia fo i ua lea. Tau tarama. Whaamatala mai e le perfeta o Isaia. Molimau le perfeta o Ioane. Faatatau ai le malo angana. Tamai māmo e le atua ua taitaia. O le fio mai la Iesu le laulani. Au mai le loto mawalalo ma le wha mawalalo. O le awa ma le mi ngao o le wha alo alo e ave le tangata i le tangata. A o tangata e silon lato ave le wha alo alo. I le atua o le na whaia mea. Pe kai wa fio mai le atua. Ia o le kalia kako e. O kako le kalia le atua. Ia o whai lava me maa ngao e o kako loko. Pai kau ingala le. I saia le mo le iane le mo moana wha patosu matasi. Le fai mai e whamkaranga mai o te le i loa foi o ia ai peitai ina ia whaalia o ia Israelu o le mea lea na ousa wai e pāpatiso i le wai o le whaamongianga lea mo kākaola uma i le laulanga so se kangaka mo le whaoletanga ka penga masaunia lea hua mo i tātou o le oia o ke mire la e kun maka i le vaenga i le sang polonga ia loma o so le mafo lo vaenga i sa u ia la komisia fa sa loko la ko mai le fai mkai kai mai foi le mai le pulenga loma ma ve ia Yesu le ia sa u e ser sa u le sa u ngo sa vale me yongele io ko mai ma mo ale tu e siang sala e ke lele winga lenga mention i angele mele inga ia malama ia isala le o le o sa Yesu le nga se Yesu le nga isala o le Yesu e siang sala lola o ka mai mamo te fa sa nga ka vika le va pero audes fa fetu ne nei si de sa tatolo lo ta aritas e whaka kōloku e pe tautou o te leiloa o ia. Whawhenga leiloa i ange e tausonga e first cousins. E uso la tina. Lo inga o taimien whanau mai e su whanau i ane e le fiso ta ia. Ai vaile ngā lunga le ngā pa ia. Le ngā lenga i loa i ange ma le sa o tus pa ia. Mai o te leiloa o ia peitai. Na awina mai au e papatiso i le vai, na wheta lai mai fo ia te au. O le e te iloa le anganga ua fie ifo iai, o nofo i lunga ia te ia, o ia lava lea na te papatiso i le anganga. Papa ila ngā rua ngale, ala nganga pa ia. Le fo i le, ione le sulu ono, su tosu wha, ai amali umai o ia, o le anganga le tupu mai ele upu moni. E tai e ia ia te o tau i upu moni uma. A wā e le tau talafua o na o ia, a o mea umai whaalongo iai o ia, e tau tala i lava, o whailoa mai ia te o tau mea o mai suwha, o ia lava e vivi i mai ia te au, a wā e maua e ia mea mai ia te au, o whailoa atu e ia ia te o tau, a te leo langa runga iangi, o ia o le forerunner, o ia o le teu wala, ia, waila langa runga langa pa ia le na nofo lungoi. O Yesu mai one e le ala o ta utino e lava yo le foi na mate ata to Lesona le one mo fa e foi o no mal fitu le na foi ta wine a uina mai le tangata mai le tu o yone lo na ingoa sa o ia o Molimau ina ia Molimau le mama lama ina ia tali tonu iai o tangata uma lava iai ya te ia o la le foi le bainga ai one ya ata se man ngalu ngale ia e le mena no tanu whailonga i lau Lesona wha mai. O le whaolatanga, e le sau ma le poto wha filosofia, po o le poto wha sayanisi, po o le mauolunga o aonga, peitai, na o le atua lava e au mai le loto, o tui nasi, i le wha atua ma le ususta i ai. Ia Yesu, ia ta wale tatou lo le leo Yesu, i whanai lo tangatelo i ane ma, avea ione o te wala mo Molimau i Faatatau iai. Ia Yesu. O le o tau totu ia le vaenga lau te leo tatu Lesona o le si vaenga tāua le tāua i le vaenga lau tatu Lesona. Nā lana nau mai a Yesu o ta mai mama. E mai whamtalanga Lesona. E le isi Yesu
e pule whale malo. Na sau Iesu e maile. Nea whaingi le lawe ingo lalulangi ala o ia tamai mamoe o le. Ia kau lalu mamoe. O le kiu kere mamoe o le ose o taulang. E alo noinga. Nei ki ala we mai Iesu e ngasau e au nei tangata. Ai le sau e au na mai tangata. O le au na le o tautua le Iesu. O ia o le mamoe e ofolonga ola mokanga. E alo kako wawai lisi vaenga le o tatou Lesona o le vaenga le o tatou Lesona. Talia mateena. Ka rea kai mwile re. Wa mga whaide. Le wawenga whaile lima. Lima whio tāne. Ai leo whaita wina ia. Whine muta maiti. Ia peon whamtala mai e maitai. Ia. E pe ama le suma lima whio ila tau e. Pea whaita ulia. Ai nau tane le. Ia o le asa ua wai wale. Te mi le lo wanga i tu Iesu. Ia o le i white na inga. I tangata na te. Ma le fie le. I le mele na whai. Ai ai pa whemere pamtalanga. Ai ai vo i lato. Na lato talia ina lea. Ia mea na whai e. Iesu se mai se rua wanga i le mele. Talia ma tena. Ko hoi renga a whanga Iesu le ni mafi. I a reto. Ia le ua o manino. Ma kosi mai rau. Sili o whenga mai a reto ia. Na au mai le lansa ka mai kiki le ngai kongo lea. Kongo le whaala kongo lea. Le kai me kasi. O le au mai e le whaile songa. Le whawhanga inga e rea tua le whangaunga i sala e uri whenga inga. Whenga inga kuai. Il mangai. Il mangai. Le la whai mai e su le whai upure lima kasi o le ioange leo. Whai mai o au nei le a reto lea. O le a reto le o la nā luifo mai le langi. Pe a whai, pe a ai se tasi le nei a reto. Ona ola ai lea o ia. Whaava mau. O le mai e su o au nei o le a reto nā luifo mai whea. Mai le langi, o le whesili, o whea ngāni fwoi. Le mea ai le whai mai ai a Iesu, le nga whai Iesu i. Ngā ai o ma kouka ma i le mā ngai mai whea. Mai le laki. Le lau whai mai Iesu i le awari, i le rei pia ngai lau ku o le kalia marikea. Whai aku Iesu o i o le areto. Al maalia i o upo la awari, e le rei al whai kau. E whai kau whai pari marua. Mai ona whewhina wa i ai leo o i utaia o a whaapeane. E ma whai whape whea re nei tangata, ona au mai o lona tino ia te i tātou. Tātou te ai ai. O lea lai ma whau la wali ia whalea. Whale laro langi, mankua po lea whai mai e whamkaranga i oange. O le sauma le langi, e whalea nganga a kangaka le laro langi, whale laro langi. Le whapi e su, o au ngele a reko, o se ai a kia walea. A whai mai le whesile la wali lea. E whape e wheo ngā vai, ngai kangaka longa tino kā kokea. Kā kokea ai ai. Pai pula lima tolu vai mai, ona whetarai atu lea o Iesu ia te i rato. E moni o te whai atu ia te uto. A whai tau te lea ai i le tino o le atari o le tangata. A le inu foi lona toto. Ua leito tonu ia te uto le ora. Pei ara kau sao kangaka ari ia se whakaolu o sungai. Whawhenga mai le kingo, whesiri lea whaakako. Whawhenga mai e ngeka ngakalunga kingo, mai long koko kako ke ai ma whenua. E ola e. O lona winga, o le kako ke mafau, whau a whare. Whare ki. Kako ke leo mafau, whare nganga. I le mafau a anga o le whio mai o Iesu. E au mai lea, e kala le leile laro. Laro lang. E leo le mea ai lai maa o ngai le mangawa, pe on kako. Le whekala ia Iesu, a o le mea ai. E wha ma lia i ngai le nganga ka puai. Ma le sila fia kangaka. Ia ma mangu malo ai meo leo raka nge. Ea, le uka koa vai le. E sala wala e hendo i sum kau. E ura winga lau tala. Ka koa vai i kusinga maka mai e ia. E tala le i on. E o le vai foi la lenga li waina. E ai whapoi ponga i kana leia le ua o mele i on le
tolu ia o le kalangoanga ma Nikotemo. Mai kawinga la kalangoanga ngi ma. E kalangoa gu Yesu falenga. E tala noa mai ia tangata fatino langa lai fatino la toa. Ma wafau e o le fine le lungo le vai. Ia ka kusui. Ala kalangoa gu Yesu le vai koila le o ia le vai ola. Me fin femme me asu nga vai. O longa ma wafau le tino. O leo mai vola le kala le. O lea ua kausao ko Yesu, le ua mo whanga i tino. Mero le Yesu, e kaulanga ai lea reto lea. O leo la au lea kala ngoa i Yesu whalea nganga. Inga ia maua ka ngaka ia i le kumukumu lea. Ia la kukalia o ia o lea alo lea. O lea tuang. So, ama sau akiri. Nau sunga Tavita e tato Lesona. Pana ia le poine mai e whiwhia. Mea ia whaletini, le fo ta uni kotemo. Mai a whanau. Ora mai e sua kaua. Whangau le vai malea ngā. Ia whine fo lea, tuisu a inu le vai le, puna mai tonu iai. Ia mea le siri e tā o le whine lea ngai e karia le. Momo e mai ka. Ma le punga mai o le vai le. Whine a roloa. A fio fin ka. E tā le whine. Ia le fo lau o mai waipe al mele le. Tei me whamantua ari pas. Ka uel ka ko karia inga o le tino matuto. E istangata pe whaale tā o le. E whaamantunga. A le te mea tau te maho whaua i le. I le mea alofa le na mai le tua mo i tātou. Tātou winu i lona. I le waina toto Yesu. Ia ai fo i la. Ia reto le. Wha e ofana le auso. O le hoi pe le mamalama fo i le aua. O so whakula. Pea le whatoru pa Yesu. Ia whaiolunga. Ia kokoua fo i le ea. E ko fia o ese ko no. Ia pe ale me na ko kali e te ru. A mako o e ia ke ia o puleola. Ia o ira mo mai se. O le a retole tole le fionga le ku. I tau tato a ai ia so uma ia e le o. Pa mai le no Israel. Fas pulu tau sa. O inga fanga. O le mana i mai fe. Mai le langi nei fasu tau sanga na o le pao ma tau mui ma eu susta. Ia na fanga la vai le tua. Te no fo la mena fa Yesu mo. I tato. Ia le la vasisi a reto o na o Yesu tato te. Tato te fa mai le pule lima fa o le ai lo tino mai inu lo toto. O ia te ia le ola e fa vau. O te toi fa atuina fo o ia i le asoa. Songata anga ia wa mena na ta waile fa mana tunga le fa mana tu e tolu masina ma tatu o la sa ngari ka vika ta tu te fa mana tu ina ile maliu Yesu wa na fa me Yesu yo to fa ia nei me fa man tunga ia ta o no winga la o la su sa o ale me tolu ale ta o fa mana tola o la so maliu Yesu ele si me o fa ia me ai li va pena nga yese kaimi pe yese aso nga mai fa mali wa ya pa war kala Yesu ia ko faia sa ninga ne ma fa mantunga ia te ia so uma tu te ola ola wala ai li va pen fa ka ko mai Yesu ses e fa yese fa na tu el mali pa kai me fa ko so minga fa le nga ala la ko mai le wa nga le ka ngo Yesu e Molimau mai non ka mai ai ile ta ko va e ile tal no a Yesu me Yesu me va yo que faia o le fina ngalo le na wina mai o me o mawala lo que fai e Molimau el kama le la ka ko mai wa e o ka ko va sai le mtanga lupu e o le tu lava lupu o Yesu lava lupu lo o lea o ngia me uma le tatu te tala noi o le momolinga le feau le ia kari tonu tangata ia Yesu langa o le psawa e ia isi e lea e le tatu a le o ia Yesu me sole e o ai lu tamau le Molimau ia le Molimau ia se mai las paso o le Molimau e fa mau ia ile mai kai mai papi so nga Yesu pa pepe le lupe a te karai mai le tu o lo watali Pele
ele ole Molimau le singa Molimau e fa mau ngia ai le Molimau le sa o le Molimau ma le mai foi pa kolo o le Ioane le lima mm awa ia tau le Molimau e sili ia Ioane awa o ngalu wenga wa tuina mai ia tau le tama ia o fa mai na ngalu wenga lava ngalu wenga lava na ia o te faia e Molimau mai ia tau wa awina mai ia e tama o le silea me fa mau ngia ai na Molimau o Yesu a winga mai e longa mau le ala ko Molimau Yesu i longa tama le foi la mai i le ma taiole tolu alo na fai ko se fulu mal fit ma taiole tolu fai ko su mal fit le fai ta wina fa pe mai fai ko se fulu mal fit fa auta foi o le si fofonga mai le langi wa fa pe mai o lo wa tari pelere na wa o fia lava ya te o fesili o ile Molimau mai ia Yesu o la Molimau mai ia no kama le tua o le na wina mai le tua tama le foi mai le Ioane le ma te yo le sulfitu o no foi po lima ma te sulfitu le ia fai kawa ko kako tato mau ia wale au fa fonga fai mai fa auta o le au pupula ua ufitia ai la tou o tautala ia whaauta foi. Wa halu ifo lea. Wa halu o si ufonga mai le au, wa whapea mai. O lo wa tali pelele na o te fia ia te ia. Ia o tau whaalongo ia te. Pei po lenga o wa ia Mose ma o ia iminia. Yesu ma so o lunga le maunga liwanga lenga wa ia so o ia Mose ma Elia. Ma le au wa ufiki ai. Ai la ko whaalongo inga lea. Le si ufonga mai le langa o fasili. O ai la le ufeka lai mai kukongo le au lea. Whaalongo foi lau so lea. O lea kua lai Molimau wa mua. O Yesu. O le Molimau sili la le mo kako. Le foi mai i le mareko le mo alo fai pasuman kasi. Le ai se isi e wha mau ngia Molimau o le larolangi ngai. A le ua Molimau mai lava le atua le nga whaia le langi ma le larolangi le amatanga. Le Molimau wai ange le ange mua fai mua sai le amatanga le loko. Le ua Molimau foi le atua o lo ngā kali i lava lea. Le ngā au mai e la vea ai ma wha ola le larolangi. Kwa fisila o ai se isi Molimau kako ke wha koe wha kua kuaia. Le ai se isi Molimau. Pai marwhanu karanga whai le songa lai. Pei lava o na tātou wa ai. Iai o le itu la o le malu o Yesu o le sātau o le mea lea o le Molimau o le tama ia Yesu o loo wha sino i le tāulanga le tama i maa moe a le atua moanga sala a le laulanga o i la le nga wa ai ai le a kiri ma malu o le Molimau o le tama i ngā wakau lo na alo i tuatas i unga o le sātau o le fisiri o le alimafua o le lofa muti vale ma le lofa fua le atua ia te oe mahau o le tangata masala ina ia le whano i le whaafanonga e whaavau a ia soi fua maola i le ola e whaavau ia e ka ua le vaenga le wako o le Molimau o tama e le se malama i le ia Yesu amene e sili aku le malama o le kua le anga o le ainga e pe voi o nei lau whaangau ka vika lau i whaangau ai ai ia ngiskanga kai piko isiri ma mai lau whanga oa o kama ia pe wela kala le Yesu wa le we Molimau fe pule kol fiko ka wa kusi de ka ta tot susui te fa pe fe pu tot fitu o le tama fo ina au ina maia o ia lava o Molimau ia anta ele va longa lava o to lo na siu fo ele va vai atu fo i lo na tino mai le koe wanga le koe whamakala mai a Ioan. Tole, o ngā o tama le Molimau i ka. Ele au mai au e seisi. Ele whapeo se ngā mai au e ngia ngelu pei o le fuafuanga ta mai a le tu. I ngā wailo e le kua wang salar ngaka. Le ngā mai le ka mga ala Ioan. E koe whaakaka mai. Ma koe whapula mai le Yesu ngā mai le kua. E o le alo o le tua soifu. E o ka ua la Molimau o tama. E o le Molimau sili le.
Wala ngisi Molimau, ngisi Faatatau. A whaino Molimau tamai ono latari. Iwa la wale. E sau whapopo Tavita ere wale. Wana ni mawai e uole whapopo atu de. Tana ngaltoi. Randa sufa, ono malfitu, mama sani a toile. Mai ole. Whetare atu Iesu ia tia, o unei le ala mo lea. Pumoni ma le ola. Ma le ola. E lea lua tu lava se tasi le tamaa. Pe a leu I mai a tia. Ana I loe o tau o au. O I loe foi o tau e lo tamaa. A mata mai nei o nei lo o ie o tau. To te wa ai foi a tia. A tau leo le ai ngā tūle na ngā ruru e te me fofo. To tamaa. E alo ma lea. Ma lea sa. Fa me fole I le ione sufitu tolu. Fa me lola fa va fo lea aritas. Ola tolo ole alo le moni to tas ya to molo walo Keriso na ea. Ah, ya sa o sa no nga fe ele asi se silio nei lo le atari ona ole. Na ole tamala. Ta fa si ma atari fa tai. Ya, lo ka ko man vai le Molimau mo to tangata. Ya, ile Faatatau ile ia Iesu o la sa wa vai le tasile va ka le la i ka o foi po lua ia o ko su mo va lo le yangi fitu ia me le se lo fa so o Molimau tangata le la foi to tur po to fitu ma to lo to ia so o la stelo to sabinga o tu la Iesu malanga o fa peatu a fai finstas ina sauia wa sauia wa inu ai o se whatotua ia tea e whapeo na whai mai o tus e tawhe mai o wai tawhe mai tutonu ia te ia o le vaiola ia le ui ngā o whamtalanga ia a me sau noanga e whalau tele ia le Molimau lea Molimau wale moto tangata le ka ko su inga mai la wale amakanga o le ngei le so o le Molimau wale ka wale wha malolo Iesu le vai petasa o le Molimau wale au whasaio ma le kusi upulenga la ko fasilingia ma Molimau ma fasilingia po ai na wha malolo o le Molimau ko e kangaka e lima afere whawhanga ia leko e lima mai ai lua ma le kera Molimau le whai kau mai lau sunga le a koe le whai mai whai kalanga le whai le songa whai mai e o lava I kai na whaate ia I lātou ona e le ai lava se tangata na tautala e pei o le nei tangata whake ia na tali atu le au whasaio I tai ma le isi whesiri po ua talia o ia e se tasi o le au whaipule o se tasi o le au whasaio mai le whamkanga na le whesiri le nei o le whesiri le nei a le au whasaio ua toe a watu wai e Ioane le awa noa e au mai ai ia Niko temu reisi lea Molimau ka ua ai o le whesiri e ka ua kere mo ka koulingei wa e wal ka kore songa o le Molimau a tangata Molimau ka kasala ko kalia lea le a foi ngi fa kanga kalia va venga kalia venga la ko vai ai foi kanga kala ko kere ia la ko kere kalia venga fa mai Iesu I no ngau so ko ke fio ese foi o kongo ese akula kanga ai fa mai ro kalia peke Iesu ya ma ko vo ya ke ai olo ya ke o ele upole yo o kali le mo ka ko uma ka ko kere fio ese ai sea la ngale ya Iesu upole olo o ka ko Molimau venga le mongi mal fa mau ua inga ua whai le kala lea Iesu e whakau le pia ngō whaitawina atu ia e whai pule tolfitu ma le tolva pula Iesu ma ia a roso o ngā lau na mka upule hei mei ua alalanga i kanga kama ua la kou whapea e toa tele o le moto tangata u whalongo I leo o na whapea I leo I lātou e moni la o ia lava o le perfecta leo o la ko Molimau I ngā ua mo moli o mei su o mai a ese se fia ingoa sa wakula vai fua mai waku o au ngi o le vai o le ola e ko ki fia ingoa
ngau whalongolongo la kanga kai ka upo Yesu. Ia o le la ko Molimau lea. I sao o Yesu wala le o le o perfect. O ia la von Mesia. Ia e ka ua mea nga whai Yesu. O pe o isi ia wala nga Molimau koe. I o langa o tangata. I ngai o la ko i loa mamam lama ia ke. Ia se me se fa soala usunga to i dari Tavita i rewa ko ka Keriso. Tau te lea e territoru ai a fo le au lea. Le au le territoru. Ia au ta ua le o le. La tau le fo le la Yesu. Ia suru atoro o tō mamalama ia. I lumo o tangata. Le ia la tau lola au tau wāni o le. O le VA le. Ia tua. Pe o ta ua tatu su ia. Tau te lea e na. Na Molimau mo territoru. Ia e fo le tau fo le le. E ala to la ngona ho le pere territoru a to ia Yesu ia mana ongola ia pe iso ta to e puna mai le e vai le ta ole le yone le fa yone ne fa fo su mar fa na ho na ta to wa vai ta wa ya le fa fo su fa e fa mai a o se inu i le vai o te vatu ia te ia e le to e fie inu ie fa va a le vai o te watu ia te ia, e vea i te tonu ia te o le vai puna, e puna i lunga, i le ola, e whaavavau. Lea lana mou e whiwhine le, e koe whaavau o arwhiwhinge, ua mou o le vai o le ola, vai puna, ia, na ia whailoa atu i lona nu, Samari. Ai. Ia, i le lopo le ase si vaenga o le, mele i kakulu. I o mea a whika winga i ka upule ka kusufu inga fitu. Mai a whaia sa wanga Yesu. E me ua vai lua inga le. Vai lua inga tangata. O isi ua mkua karikongu au le Keriso le. O isi ua o le karikongu. E o a mea tangata tu malosi a e whika i le mele. O le whasai o. Na kumu. E a le mele ka moni mai. E reo kanga ka umafoi e. Na ko ke la longa inga le la ngonga le leile. E mafua langa le kupun mea. Le anga ele o ngoto o lato loto le ka o Yesu o le vai ola. E la upe ka upun mea ma ni alo so fai ka mas ka ulia mas fai upure. Fa ma yo la so ma. Ale nei va o tangata. Wa le iloa le tu la fono. Na fetu ina lava i lato. O fai atu ni ko temo ia te lato. O ia na alu ia te ia le po, o le na fai, o le na foi, o isi foi o i lato. Longo winga la le fai kau kuli mau le fai mai lau saunga. Le fai mkalanga le fai me o isi foi o tangata la kakele. Ketku. Le kula fongo le, o winga mafuanga le ma ko. Le kalko ma le ma kula fongo. Ya ka ua me pe au ve. E langa kupule le teton. O le malam lama malu le ngoto le. O le feau yo la ko ro. E wa a va pe fa fingo fielo finanga. Ma veo se kanga ma fuka ile ri. Fingo fianga ka di inga Yesu lo la. E pe voila o Nicotemo e uia o Nicotemo le faipule. O le tangata o le vangao. Nga mau ala no ngolo. Alu ia Yesu e manga o. Si fa makala wili le mena misi o ngolo. E leo me uma foi ka ku ke lo. E leo me uma foi ka ku ke mau. Or ka u le mele ka Molimau. E nga ua. Ma era sa nga Yesu. Ko kere ka nga lofi mai le ri. Ai voi la ko. O e nga ke le ri. Fa pe nga so fuaka. E ai tono e kalesia. Tono nu malo e lo kanga ka uma kusa. Ia e la ko fifia. Ia vui la ko le fifia. Ai ke mga kaua. E le se me ke mau e vai ola. Nga Yesu o le vai ola. E puna ne. Puna tau e puna i le langi mo le lai fua. O le si me kau e fale anganga ula ngona. Ia fale anganga ula ngona. Au te ave fati noi. Ni fe au ale ku. Ya, oleh la Afrika ku kalau pabu ku mai as ka ku kalau di taswan. Ma e nga le ana fa la ure tu.
A o la mātou taru whai whātas, mana o whai ngalo. E whātua tore mana lo ngā pōreo. Wha māngalo mātou rea ngā mātou si. Wha manuia I lau upu, o se tasi whālo. Ia talia male fia fia, e reo se upu o leo whai ngalo. A o lea fionga mai ate o ilo mātou. La mātou taru rea, talia mai mātou, ilo swafa Yesu. Amen.